Hace más de 10 años soñé con revolucionar el mundo de los acordeones y logré avanzar hacia ese propósito, pero no fue posible continuar. Es tiempo de retomar y trabajar por ello. Quiero presentarles con orgullo esta empresa que me motivó a elegirme por encima de todas las cosas, exigirme y proyectar todo aquello que en algún momento soñé. Por fin escuché a mi niño interior y hoy es una realidad. Bienvenidos a la Casa del Acordeón.